Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри сӑмахпа та алӑпа кӑтартса конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хальхинче япӑх тата пач кураймансем смартфонпа усӑ курассипе тупӑшрӗҫ. Хутшӑнас текенсем 13 пулчӗҫ, вӗсем Толстой ячӗллӗ вулавӑшра ӑмӑртрӗҫ. Кӗске вӑхӑтра СМС-хыпар ямалла, ятарлӑ кӗвве телефон ҫинче упранӑ пӗр-пӗр номерпе ҫыхӑнтармалла, текста редакцилесе будильник лартмалла, интернет уҫлӑхӗнче кирлӗ хыпар тупмалла. Ку ахаль ҫыншӑн нимех те мар пулсан, япӑх куракансемшӗн кансӗрлӗх. Ӑмӑртӑва пухӑннисем, паллах, пӑлханаҫҫӗ. Паянхи конкурсра йывӑр пулчӗ. Эпӗ обычно конкурса кайнӑ чухне пурте ӗмӗтленеҫҫӗ пӗрремӗш, ну, призовой вырӑн йышӑнап тесе. Но эп ӑнлантӑм, призовой вырӑн йышӑнаймасть. Ну просто килтӗм хам ман эп мӗн чухлӗ пӗлеп ҫавна ӑнланма, ҫавна пӗлме килтӗм, ыттисемпе танлаштарма. Чи йывӑрри пӗрремӗш задани, унта математическое задание. Числосем пӗрне хушмалла, теприне пайламалла, унтан тата хушмалла. Ҫавӑ самый йывӑрри маншӑн. Лариса Кудрявцева Толстой ячӗллӗ вулавӑша юлташӗпе килнӗ. Конкурса вӑл хутшӑнмарӗ пулин те кунта иртнӗ курссене кӑмӑлпах ҫӳрерӗм, нумай ҫӗннине пӗлтӗм тет. Эпӗ кунта икӗ мӗнле калас, курса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш вот вӗреннӗ эпир пире Android системӑпа вӗрентрӗҫ телефонпа пользоваться тумашкӑн. Тепӗр курса эп килсе ҫӳрерӗм тоже. Унта пире вара айфонсемпе пользоваться тума вӗрентрӗҫ. Именно iOS программӑна вӗрентрӗҫ. Пӗлӳсене ӳстерес кӑмӑл пур манӑн. Манӑн питӗ компьютер вӗренес килет, интернет лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн мана ӗҫленӗ ҫӗртре питӗ-питӗ кирлӗ. Кӑҫалхипе сӑмахпа тата алӑпа кӑтартса конкурс Раҫҫейре 24 регионта иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Шупашкарти Рагиба Эфендиевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Шӑпах вӑл Чӑваш Ен чысне Чулхулара хӳтӗлет. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ака уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗшӗсенче иртет.